Ja sú celebrita. Bude to roztrasené. Smeť sa porádi na hlas. Do piču, si raj sa do skrine, hej. Nesmejte sa do nich, do červených. Píšite niekto peperonky do huby, hej. Simonka má takú péru jak hovado. To si len na to vyvážil. Erika má péru. Vokálna voda. Vokálna. Pipi, jaké háro. Kukáš, co? To bude utierať teraz. Ty nás. A má... Nechá kvůli. Rodinné foto? Co? Kukáš zapínáš, ne? Nevím, co jsem popovídala Piče, vidíš to robí.